Mayang hapon, Supreme. Mag-greet lang ko sa ato ang founder sa organisasyong Hangtinians nga si Jericho Ordidor nga maoy nagmugna nining organisasyon o giwak-apa nila sa ato ang grand organizer nga si Danilo Balabag. Sa uban pa nga mga alumni nga niabag sa pagpalambo nining organisasyon gikan pa kaniadto. So happy birthday amahan sa organisasyon og salamat kay sa tanan sa imong sugdan ug amo ang paninghaon nga mapatunhay namo ang inyong nasugdan nga organisasyon og salamat nga nitugot mo nga magpabarog kita og Supreme aron sa pagdumala sa tanan ug salamat nga sa among pagpakinginabi ninyo diha sa panahon nga naghilta sa ato ang ika-59 nga anibersaryo ug wala mo'y duha-duha nga nitugot mo nga ang mga officer sa Supreme may magdumala sa inyong organisasyon nga nasugdan ug makalao mo nga mo kaning ampingan hangtod sa makamatayon dad-on among loyalty ug amo ang respeto diha kaninyo ug sa respeto namo sa sagusag aning organisasyon amo sa mga hatagan og bili ang inyong gihaguan ug naghinaot ako nga walay magmahay nining involved aning organisasyon tungod kay ato kaning amo kaning tabangan sa pagpalambo di lang sa komunidad ug dili sa tuaw sa kasikbit nga mga kabaranggayan sa Tibok Nasod ug salamat ninyo again, happy birthday ug sa tanang member nining organisasyon solid Hangtinians mabuhay tang tanan ug magmalambuon ta sa tag-usa ka mga chapter council ug salamat sa pag-abag niyo sa tuang Supreme ug sa tuang mother chapter nga may nagpaluyo sa Supreme. Salamat again, happy birthday amahang Jericho Ordidor, happy birthday ug solid Hangtinians Alpha Eta Epsilon. Salute. Hello Brad Piang, happy birthday. Wish na mo diri sa shareable unit tagan pagkagdugang ka baskog daghang years pang maabot sa imong kinabuhi Brad, love ka na mo. Happy birthday Brad amahan Jericho Ordidor. Brad, maginawad ko Brad nga daghan pang katuigan nga maabot sa imong kinabuhi. Enjoy sa imong adlaw ron Brad, maginawad ko Brad nga malipayon ka o uban sa imong pamilya. Brad, happy birthday, happy birthday. Good afternoon everyone. I would like to greet a happy birthday of our founding father Brad Piang of Alpha Eta Epsilon Fraternity Sorority. God bless you always brother. Keep safe always. I'm Jeff Inambri of Beta Sigma Camotes Chapter Organizer. Solid Hangtinians. Happy birthday Brad Piang, aka Pretty Boy. Ako dahil si Prince Mark Aragones. UB Survive 1998. O gusto sa ko sa organizer sa ko sa Labangon Chapter o sa Osamis Chapter. O gusbon ko, happy birthday Brad Piang, aka Pretty Boy. Enjoy your day. Thank you. Happy birthday to you Brad Piang or Brad Pretty Boy. Solid tatagan bagay may panglawas kung magkita-kita tapuhon sa mga abot ng mga gayon o mga anibersaryo. Happy birthday da kanimo, more blessings and more candles to blow. Good health. Wish you all the best. So, ngayong hapon sa tanan, mga brothers and sisters sa Alpha Eta Epsilon. Mo-greet unta ko og happy birthday ni Brad Jericho Ordidor. Enjoy your day Brad. Greetings from Brad Enzo Ormoc Council. Solid kanunay. Mayong hapon sa tanan. Mo-greet lang ko og happy birthday sa atong founding father nga si Jericho Ordidor. Ako dahil si Francisco Caril sa Ormoc City Council. Usasad ko sa Grand Chancellor sa Linao Chapter. Daghang salamat. Solid ahi. Happy birthday to our founder Brother Jericho Ordidor.
You are one of the Albanians' founding father. Your leadership is second to none and inspired many of us to follow the Prophet. May your birthday bless you with all the courage and strength required to continue performing your role as outstandingly as you do. Again, happy birthday and God bless you and your family always, brother. Solid Alpha Eta Epsilon Hangtinians. Greetings from Leyte South Council Grand Chancellor Engineer Raymond A. Abilia. God bless, Brad. Mayong adlaw, ako di ay si Brad Igoy, ang chapter organizer sa Lanao. Karong adlaw, gisaulog ang adlaw na tawhan sa itong igsuon nga si Brad Piang alias Pretty Boy, ang founder sa Alpha Eta Epsilon Fraternity and Sorority Hangtinians. In behalf sa ang chapter diri sa Lanao del Norte, happy birthday Brad Piang alias Pretty Boy. More birthdays to come and good health. Solid. In behalf sa Caraga Council, our greetings to our founder, Brad Piang. Happy birthday. Enjoy your day. More birthdays to come. Stay in good health and then put God at the center of your life, and then salamat sa imong kinabuhi nga nahimong example sa tanan Alpha Eta Epsilon members. We are so proud and we are so blessed nga nahimo kang among founders sa Alpha Eta Epsilon. Once again, happy birthday from Caraga Council. Mayong adlaw dia ni mo, Brad Pretty Boy. Ako dahil si Brad Junski sa North Council, the organizer sa Bantayan Chapter. I would like to greet you happy birthday, brother, and enjoy your day. Solid! Brad Rinaldo Balabasailan nga pala, survive ang road chapter from Lanao del Norte, batch 2004. Organizer Pampanga chapter and Grand Chancellor of Luzon Council. From Luzon Council family, kami po ay bumabati ng maligayang kaarawan sa ating founder Brad Piang. Sana maging maligaya ka sa araw na to. I-enjoy mo yung araw na to, Brad. Happy birthday, Brad. More birthdays to come and God bless you always. Happy birthday, brother, founding father, Brad Algerco Ordidor. Naot ko sa may panglawas si mo permente, brother. Kasulit sa imong panglawas karon, mausad ang atong grupo. Naot ko sa taas ni mong lawas nga mayo ang Pinyan Stroke Gama chapter Karkar Solid Cebu South Council. Happy birthday, Brad Piang. Isa sa founder sa mong pinalanggang Alpha Eta Epsilon Hangtinians. Ang ideya si Aldrin, Supreme Council Grievance Officer. Enjoy your day and God bless you. Happy birthday, Brad Pader Piang. Happy birthday. Akong wish nimo nga more blessings to come, good health. Happy birthday. Evening natong tanan, Brad and sis. Happy birthday, founding fathers Brad Piang from North Council. Solid. Good evening, everyone. I would like to greet a happy birthday of our founding father Brad Piang. God bless, Brad, and hope naganda kag daghang kinabuhi from Lanao Council. Happy birthday day sa ato ang usa ka founder si Brad Piang. Happy 54 birthday. No, akong panghinaot nga usa ka sumusunod. Ang hinaot ko nga daghang pang birthday
nga moabot sa imong kinabuhi. Hatagan taon da kag maayong panglawas. Akong panginaot nga sa usa ka nagdala sa Lapu-Lapu. Nagpasalamat gyud kog dako nga diha ako ninyo na apil sa inyong pamilya sa Antinians. No, dili kay tailado pero inyo gyung gipasabot sa mua nga ang usa gyud ka pamilya mao gi importante sa nan nga kung naay kasilo husayon, no, mao na akong nakuanan sa inyo nga sa imong pong pagka mayong leader, no, nga gyud nagi prinsipyo kung unsay sayop gyud tungod sa kaayuhan sa kadaghanan inyong giuyunan, no. Usa ko nagpasalamat ni ana kay saksi gyud ko ug usa ko sa naghangyo gyud sa pitabuha nga kumain mo usan lagi ka tuig atong paggadadon mo na siguro sa inyong paghigugma pud sa kinadaghan yun mo sa hangyo sa kinabag-an mo na batiyang sa imong birthday dako gyud akong kalipay nga naabot pa kanin ni idara o nahinaot ko sa atong Ginoo nga mas daghan pa nga mga katuigan nga maabot sing kinabuhi may panglawas ihatag sa imong kanunay o nahibaw ka kung unsa mo nako namo kamahal, especially nagid kamo sa nagdala sa atong grupo. Mga Brad Piang, I love you as a igsuon, as a father sa atong organisasyon. Daghang salamat og happy birthday sa makausap pa. Your dedication and determination inspire us to be dedicated and determined. You make us better at what we do. Here's to the best one of our founder, Brad Piang, aka Brad Pretty Boy. Have the happiest of birthdays. Forever, Antinians. Good afternoon, brothers and sisters. In behalf of the Supreme Council of the Alpha Eta Epsilon Fraternity and Sorority, this is Ray Louis Pardo, your chairman of the Supreme Council. We would like to greet a very happy birthday to our founder, Brad Piang, alias Pretty Boy. Your dedication of this group actually helped us all to unite, and with the trust that you have appointed me as your chairman, dili na ako pakyason ang gihatag nimong pagsalig. Again, we would like to wish you more birthdays to come, good health, and enjoy your day. God bless. Solid Antinians. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.